100.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskachakusun Radio Caliente 106.5 FM sunquchaykipi. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche por Radio Cali 106.5 FM. Ah, no se olvide, los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Muy buenas noches, muy buenas noches. Wawqichaykuna, panchilaykuna, imaynalla haykaynalla kakullachkankichik, kaychay karamuchiña kay programa a través de Radio Alimento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama, chaynallataq redes sociales, plataformas digitales nisqantakamapas. Kay qariki kunan yaykukamuchkanchik unay punchawmantaña ri, lluqsimuchkarqanchikmi redes sociales nisqallantaña, pero kunan qariki ya enlace kaykuruña FM nisqanman, uranchikpas programa 20, a ver, 20 patachaynin nichkanmi kaypi, pero son 8 de la noche con 18 minutos. Chaynaqa wawqillaykuna, panillaykuna, a ver, kaypi kachkan aviso, a ver, aviso ya willamusaykichik. Aquí dice, citación, se cita a reunión de urgencia a todos los miembros de, a los miembros de cada comité de autodefensa del distrito Vinchos, que se llevará a cabo el día 24 de marzo del presente año a horas 9 de la mañana en el Parque del Centro Poblado de Arizona para tratar las siguientes agendas. Kaypi nichkan a ver, punta caja agenda imaninta, viaje a la ciudad de Lima para hacer seguimiento de las reglamentaciones de la Ley 31494, ley que reconoce a los comités de autodefensa y desarrollo rural CAD y los incorpora al sistema de seguridad ciudadana. Chaynataq qatiqnin nichkan organización de cada comité de autodefensa. Qatiqnin nichkan situación actual del armamento. Chaypi qawarinkichik, entregankichikchu, kutiykachikunkichikchu armankuta icha manachu. Chaynataq riki huk rimaykunapas kachkanqa, kaypi nichkan Vinchos 12 de marzo 2024. Chayta firmamun kay tayta Agustín Gamboa Vargas. Paymi riki kasqa umaykichik el Consejo Directivo Distrital de Vinchos. Chaynaqa ratuchamanpas o paqarinkunapas yapana kachkanqa kay willakuyta. Chaynata riki wawqillaykuna, pallaykuna, chaynallataq, a ver, imakuykuylla riki kay kay centro poblado de Kulluchaca, chaynata riki wak qhipalawkuna, wak qhipalawkuna, Uchurajay, atención, Uchurajay, centro poblado Kulluchaca, chaynata riki Chaca, kay Huantalawpi kaqkuna, qamkunapaq riki willakuy kachkantaq, ay, sábado punchawmanta, sábado punchawmanta riki Chay karamunqa Qhapaq Ruru programallanchik yapatawan 6 horas achikyay pachamanta sábados domingos. Chaynaqa qamkuna listollaña kankichik riki, yachasqanchik hina qayninpa mana lluqsiykamurqanchikchu, ña riki reactivakuykuchkanña chay programallanchik kunan kay sabadomanta Jesusqa riki siguillasunchikña, siguillasunchikña. Wawqillaykuna pallaykuna chayta riki willanakuychik, willanakuychik audiencia, a ver, munachkanchikmi riki qamkuna uyarinaykichikta. Chaypa riki saluta apachikamun tayta Huirajucha Ernesto Ambía, pay riki saluta apachikamusunkichik llapallaykichikpaq, hinaspa riki nimullawanchik ña riki programanchik qallaykullanqaña, incluso kaypi kachkan, a ver, vamos a buscar el podcast, manachus podcast kanchu, mayachus kachkan, a ver, un ratito. Solamente tenemos un flyer, flyer llachusmi kachkan, manam chay podcast nisqanqa kanchu, pero ichaqa riki wawqillaykuna pallaykuna qamkunaman willaykamuyta munachkaykichik. A ver, un ratito, aquí dice Tinkuy de Mujeres, kay haykapi kaqraqtaq, a ver, un ratito, un ratito, vamos a Tinkuy, ahí está. Kaypi nichkan riki, para calentar las frías lluviosas mañanas de Ayacucho, con rumor de los ríos andinos, con eco del trueno en las montañas del programa radial semanal Qhapaq Ruru, fruto sagrado bajo la conducción del Quillincho Andino. Chaynata riki nimuchkanchik, chaypi kachkanja comentarios, entrevistas, actualidad, qichwa simipi riki qharikunapa, warmikunapa, kay Andes lawpi kaqkunapa rimakuyllanpi. Chay kachkanqa riki sábados y domingos. Ay, kayta churaykusunchik hawa chanman riki qhawarinaykichikpaq, ña publicaykusqaña kachkan, pero manam kasuwachkanchu kaypi kay sistema. Ahí está nuestro flyer, ahí está Qhapaq Ruru, pero mana qhawakamunchu. Ahí está, ahora sí. Entonces, chaqay wawqillaykuna pallaykuna kachkanña riki ima nichkanmi chaypi. A ver, yapaykusunchik, Qhapaq Ruru, transiciones políticas ecológicas justas por Radio Jarivento 106.5 FM a través de imaninchikmi kay plataformas digitales, chay redes sociales, chaynintakamapas lluqsimuchkanqa. Chayñataq riki uyariwaqtaq kay kachkan huk sistema de audios o podcast nisqan Spotify. Chaynintapas lluqsimuchkanqa, chaynataq YouTube nisqantapas lluqsimuchkanqataq chay programa, musuq programa riki wawqillaykuna, panichallaykuna, chaynaqa atención, atención. Kulluchaka, Asociación de Productores Alto Andinos. Qamkunapa programaykichik riki kay sábado punchawmanta qallakuykullanqaña, qallakuykullanqaña. Wawqillaykuna, pallaykuna, llapallaykichikta riki yapatawan, yapatawan kay chisinkuy tutapi rimakuyllata chaykachimullaykichik. Y chaynataq riki Huirajucha Alejandro Alvarado, gerente de Radio Comunicaciones, Radio Jariventos, pay riki ña kichaykamullanña kay wayra wayna punchawkunaqa lluqsimuchkarqanchik redes llanta riki, porque mana willarqanchikchu programatam rurasaq nispa, inapi riki mana karqachu transmisión riki. Tenemos algunas fallas técnicas, a ver, chay falla técnica kunata solucionaruswanchik, ahí sí hay fallas técnicas, pero creo que ya está restablecida. Vamos a chequear, estamos chequeando, ajá, ajá, chequeachkanchik, normalmi lluqsimurachkasqa. Chaynataq wawqillaykuna, panichallaykuna, chay tayta Alfredo, qamkuna riqsinkichikña tayta Alfredo de Vinchos, de programa de imaninchikmi chay sisfo, chay padrón, chaymi chay padrón riki, manam hukqa padronchu, visitakunatapas pantankichik riki, manam visitaqa padronchu, sino padrón es sisfo, clasificación socioeconómica. Chaymanta riki yuyachikuy, aripay willachimuwanchik, wasikichikpi riki suyankichik, qunqaychallatas chayamunqa wasikichikman, hinaspa padronaykusunkichik, mana tarispaqa mana padronasunkichikchu. Pero ichaqa mana lliwchatachu, sino tukuqllata. Manas campaña de padronamiento nisqanta ruranqachu payqa, imaynanpi mana necesariochu paypa rimarinimi hina campaña de empadronamiento nisqan. Aswanqa riki llamkaqninkuna suficiente llaqtan llaqtan wasin wasin watukamusunaykichikpa, hinaspaqa riki wasichaykichikpi riki suyankichik, ichaqa riki siempre riki chakrapiqa hina chakrapi riki, chaynata riki willachikuy kachkarqa, chaynata riki chaynallataq willachikuy, a ver, kunan puncha, pero fotokunatam qunqaykamullasqani, mamallay mama paqarinkunapaq, pero yachanna kachkanqa. Kunan punchawta riki kay Vinchos llaqtanchikman watukaykamullarqaku riki, watukaykamullarqaku hinaspa puririllarqaku chay turismo nisqanta rurallaspanku wawqillaykuna pallaykuna, incluso wak extranjero chaykunamantaraq visitakuna chaykamullarqa kay Vinchos llaqtanchikman, hinaspa chaypi parlarirqaku rimarillarqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Yaqa iskay carrom puririchkarqa riki, a ver kaypi nichkarqa chay turismo nisqanmanta publicación en página de Municipalidad Distrital de Vinchos, a ver chaytari qawaykullasunchik wawqillaykuna pallaykuna, a ver aquí dice, a ver chaykunarichik kaypi kachkarqa fotukuna kunan punchaw visitamanta riki. A ver, esto es a la asociación Tito, aquí tenemos más abajito. Esto creo que es, ajá, aquí dice, se invita a toda la población artesano del distrito de Vinchos y a la región ayacuchana a que chaynata nichkan riki kay fecha 16 de marzo, o sea, mincha rikaw, mincha kay 16 de marzo, según calendario, sábado, sábado kachkanqa puriri mayman bosque de piedra de Huchapunco, kunañataqmi kay bosque de piedra Huaraca nisqanman illarinku iskay carro, kay sábado kachkanqa riki kay puriri a concentración Plazoleta María Parao Bellido a las 6 de la mañana, chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna, kay sábado punchawta suyakunaykichik kay Plazoleta María Parao nisqanpi tuta paychata achikyachaykamchik rampa rampacha kaykullachkan anchay horata riki suyakunaykichik, pero jamás qawarinaykichikpaq kaypi churaykaramusaq willakuyta chaynapi qamkunapa riki qawarisqaykichik ari allinmi kasqan kuyanaykichikpaq rikaw en breve momentito a veces sasa churaytaqma kaykuna rikurin. Vamos a entrar mejor a las fotos, ahí está, a ver, vamos a entrar un poquito, eso es la publicación, ahí está, 16 de marzo a octava caminata de confraternidad artesanal, caminata bosque de piedra de Huchapunco, pinturas rupestres, cuevas de Amaru Machay, comunidad de Picha, malecón turístico Vinchos, lluqsiykullachkanja suqta horas kimsa chunka pata chayninta desde Plazoleta María Parao Bellido, chaynaqa riy munaqkuna, riy munaqkuna, chayman riki pasallaychik wawqillaykuna panchallaykuna hinaspa riki richik ichaqa riki haykachatam churanaykichik, siempre churana riki, es turismo pues wawqillaykuna pallaykuna, mana gratischu, mana gratischu, 30 solcitos nomás, 30 solcitos más, todo turismo wawqillaykuna tukuy punchaw riki chay achikyay pachamanta puririmunkichik. Chaynata niwachkanchik riki inscripciones online, oficina artesanal Dircetur, Dirceturmanta pacha kay turismo nisqanta riki tanqarillachkanku, chaynaqa kaypi nichkan paqarinkamalla, kunan punchawkamalla, ni siquiera paqarinkamapas, kunan punchawkamalla qillqakuy, pero paqarinpas qillqachaykullanqakuraqmi, taya ruygachakuykuy chiri qillqachaykuy, chayraqmi radio qharipi uyariruya nispaykichik. A ver, teléfono 9903 32 2008 975 14 22 72. Chayman riki wawqichaykuna panichaykuna qayakuykunaykichik, chay kay fotokuna kachkan rikaw, bosques de piedra de Jochapunco, pinturas rupestres, puente tibetano de Campoy de San Luis de Picha, chay kachkan chaka riki yaqa inkakunapa rurasqan hinaraq riki. Chaynata riki malecón turístico, chay hina Vinchos ukupi kachkan riki, napi hina mayu patachampi, Vinchos llaqtanchik waqtachan mayu patachampi kachkan malecón nisqan chay puririnayki riki wawqichaykuna panichaykuna, ahí está las fotos de nuestros amistades, ahí está en las pinturas rupestres, ahí está caminata, mama manchakuypaqchus kasqa chakaqa, pero hapinayuqmi kasqa, hapinayuqmi waskawan watakuykuspan chimpana kasqa wak chakaqa, mana wichiykunapaq, mana chayqa panichanchik hinapas wichikuykuspa sasa maskanapaq rikurirullaswanchik riki, mana chayna pasakunanpaq kay waskawan altomanta ukumanta lliw watanakuykuspa chimpanam kasqa kay chakaqa, hinaspa escalerina pawa pawa kakullasqa manchakuypaq, pero es turismo pues, turismo de aventura para los aventureros, wawqichaykuna panichallaykuna, ahí está los bosques de piedra, kay llaqtanchikkunamanqa riki rumi miki lliw sayakuchkan riki chay wakpi, Promocionamos también pues los bosques de piedra de Rumihuasi por distrito de San José de Ticllas, hay que también promocionamos Semana Santa, turistakuna chayakamuchkan hinaspa nichkanku riki maymantaq chaymanta rirullayman hawachakuq, a ver kay ima hawakuqpas wakiq amirunkuña quinua, pampa de quinua, watan watan pampa de quinua, otaq riki Vilcashuamán o Wari, chaylla riki promocionasqa riki más, pero kunanqa kachkanña riki bosque de piedra de de Chuñupampa Rumasi, chay purinapi kachkan riki kay San José de Ticlas nisqanpi, chaynataq bosque de piedra de Huaraca. Estamos en transmisión viva en directo a través de Radio Jarviento 106.5 FM. Chaynataq riki presupuesto participativo nisqanta riki ña llaqtakunapi qallakuykunña wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa chayman asuykuspaykichik ya chay presupuestoykichikta mañakullaychik maypi chaypi llaqtayuq kaspapas, kanki kay Ayacucho law, Ticlas law, Vinchos law, Socos law, cada uno distritoykichikpi presupuesto participativo nisqanman yaykuychik. Pikuna yaykunman kayman? Yaykunan riki presidente de las comunidades, hinas mañakunanku riki, kay llaqta chaypaqmi necesita riki yaku faltachkan riki chay agua desagüe, yaku chaykuna faltachkan, manam kachkan chayninchikqa, pero faltachkan chakranchik parqunanchikpaq yaku, canal de irrigación, mana chayllachu, astawanqa riki tecnificado, uña faltaron chakranchik riki yaykuspanchik llapa imachakunapas huqarimunanchikta, igual wawqillaykuna pallaykuna chayman riki yaykurina. Ahí tenemos fallas técnicas en transmisión, sistemanchikmi tumpata riki dañawachkanchik, ¿verdad? Ahorita vamos a recuperar la transmisión. Bien, chaynaqa riki siguisunchik wawqillaykuna panichallaykuna nichkarqaykichik presupuesto participativo, chaynaqa llaqtan llaqtan puririykullachkanku riki kunan punchawchusmi Upanqa lawpi karqa y Vinchos law, chayñataq riki, a ver haykapitaq kay karqa, qayna punchawchusmi Anchakwasi qasanqay, mana sumaqtachu chay programankuta qhawaykullarqanchik. Sí tenemos fallas técnicas, ya nos están llamando para criticarnos. Chayñataq riki wa carretera Paqcha, carretera de Paqcha ña riki wawqillaykuna pallaykuna allichasqaña kachkan. Imataq riki pasakurullarqa, astawanqa riki paqwaytam riki qaqallarusqa ñan. Chaytam riki kunanqa allicharullankuña, hinaptin riki ña kachkanña hanan lawta muyukamullachkarqa, hinaptin riki sasachakuy karqa hasta pasajepas subirqaraq riki wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynayku wawqillaykuna pallaykuna pasajekunapas subiruptinqa hasta puriypas sasayarikaw, puriypas sasayariki. Bien, mana chayllachu riki willakuykuna kachkanta willakuykunapas, kay chayñata riki juramentaykullanku Asociación de Personas con Discapacidad Distrito Vinchos, paykunapas huñunakuykunku, hinaspa organizakuykunku, hinaspas paykuna yaykuykullanqaku kay presupuesto participativo nisqanman. Entrevista kaypi kachkarqayku rimari. Wawqillaykuna pallaykuna mayman chay churarullanchik. Ima willakuytaq astawanqa riki kay Ustuna Qocha, yachankichik riqsinkichikña rikaw, pichqa wataña. Pichqa watañam kay Ustuna Qocha wawqillaykuna pallaykuna rurachikuchkan. Y mana yachakunchu haykapi tukunanpaqpas. Chay qallaykuyllanmantam ñuqallayqa ña willallarqaykichikña kayna nada nadamantaqa haykapichiki tukukunqa nispa. Incluso nichkanku chay canal rurasqanku, canal rurasqankus mana bajadachanmanchu, mana uraychanmanchu richkan, astawanqa hanaykunap patakniqkunap hinaptinsi nichkan imaynatataq chay patakta wicharirunqa yaku nispa riki niwachkanchu wawqillaykuna pallaykuna, imaynatataq wicharirunqa. Pero ingenieronchikkuna, técniconchikkuna chaykunata qhawarichkankuchá. Ahí tenemos fallas técnicas, a ver si ya se restableció. A ver, un ratito vamos a restablecer la comunicación. A ver, mil disculpas, wawqillaykuna pallaykuna, mil disculpas, ahí ya está restablecido la señal de FM. Ari kay internet nisqanmi qiwikachachkan imach pasarunpas, llumpaytam wañutian kay internet. Allicharachinanchikñam ese servicio telefónico manan kay ñuqapapichu. Qayninpakuna sayaykachisparaq incluso allichachirqani ña chaytapas Riki kunan watachusmi más más no sé si es la compañía, habrá que cambiar de compañía posiblemente, riki llumpaytam cortakuchkan, pero kay willakuyta wawqillaykuna pallaykuna lliw uyarillasunchik, riki kay Vinchos llaqtanchikpim kay Ostona hucha nisqanta rurachkanku, riki aw. Hinatinmi mana riki kimsa watallapaq chay proyecto rurasqa pichqa watapi tukurichkanraqchu. Y chay perjudican riki llaqtakunata, prácticamente un engaño riki niswan, aw. Claro pues, porque qallaykachillanku apurawman hawanpi ukunpi, pero chaypa riki llaqtapa mañakusqan hina llaqta mañakunchik riki, señores autoridades, kay canalkunatayá ruwapuwayku nispa riki. Hinatin necesariamente wawqichallaykuna panichallaykuna llaqtapa mañakuynintaqa riki rurananku, señores autoridadkuna riki, porque sapa llaqtapa necesidad y kay Ustuna hucha chay canal riki necesario, porque chay pasanqa llaqtanchik ukunata, chaywan riki tukuy tiempoña tarpuchakullaswanchik, verde verdechaña kakullanman chakranchikkuna, verdurachakunata, sarachakunata, papachakunata, michkakunatapas rurakuswanchikña. Imaynam kay Socos law, kay Huascaura rancha lawkuna, utaq riki wak Tambillo, wakiqninchik mana Tambilloaman illanchikchu, Chiara uran law, Tambillo chaykuna tukuy tiempo verde verde quyuy quyuychalla wawqillaykuna panchallaykuna tukuy tiempo chirawpipas puquypipas verde verdecha cosechamuchkanku tukuy imata. Chaymanta kay Huamangaman apamuchkanku, Costalawman apachkanku rantipaq, qullqichayña kanku. Incluso kachkan riki asociación de este sao de regantes nisqan riki kay Río Cachi. Paykuna beneficiakunku arí sumaqllaña munayllapaqmi. Y chayna riki kay Ustuna huchapa riki beneficianan 17 anexo del distrito de Vinchos. Kay zona Hasanqay principalmente riki. Y kunankama mana chay canal tukurichkanchu wawqillay panillay, mana tukurichkanchu. Pichqa wataña llaqtañataq suyapayachkan. Y kunankamas mana qallarinraqchu chay obra ruray. Cortaykullasqankumanta yachasqanchik hina watan watan cortanku riki. Hinaspa chay poco a poco chayraq presupuestokunata aprobanku, autorizanku, hinaspa ruranku, pero ña obrakuna ña qallarichkanña chaypi. Chaymi llaqta runa, Vinchos runa, kay beneficiario del proyecto Ustuna Qucha, ancha piña piñasqaña kakullachkanku. Hinaspa paykuna nichkanku, manachum qallaykarachin hinatinqa paro y movilización nisqantañachik rurasunchik nispa. Pitaq chayta rurachkan chay PRIDER nisqanmantami. Ex proyecto Río Cachi chaymi chay PRIDER rikaw. Pero kaypi rimapaywanchik tayta Crisólogo Aguilar Moisés kay asuntomanta. Chaymi niwanchik presupuesto riki aprobasqa karqa obra ruwachikunanpaq 51 millones chaynapa chanin chay proyecto. Chay 27 de diciembre de 2018 chaypiraq riki nigamos modalidad contrata 15 meses, a 15 meses haykallam wata ni wata chawpinpas wata kimsa killalla. Anchayna chayllapim kay proyecto chata uchuychalla ratum tukuchaykusunchik nispa. Firme hina kikin Oscorima firmarqapas wawqillaykuna chaymanta Carlos Rúa yaykurun. Chaypipas siguen tukunchu kunankalla Oscorima kutiykun ña wata más ni igual ni tukurichkanchu. 15 meses chayllapaqmi chay nispa rato aspikachayku chay tapaykusun canal turam ruraramun ya está ya wat wat iskay watamanqa chayasunchik parqukustinña nispa engañaykullarqa llaqta masinchikkunata. Pero kunan ¿Ah? Imap kachkanchik? 14 de marzo 2024, hayka killañataq pasaron desde 2018 manta. Ama killata yupaspa mejor nisunchikña hayka watañataq pasaron. ¿Ah? 2024 watayaqa suqta wataman, pichqa wata masninña wawqillaykuna suqta wata. Pima mayma mana rabianqachu piñakunqachu. Llaqta runa suyapayachkan haykapitaq parquchakuykusaq nispa, chaykamaqa ña machuyaypis wañuypis chayamuchkan. ¿Ah? ¿Ves? Machuyay wañuypis chayamuchkanña. Pero mas rimarinapaq uyariykullasunchik ima ninsi riki tayta presidente anexos de Vinchos, Crisólogo Aguilar, kay proyectomanta. Puede hacer en conocimiento a la población en general y a todas las autoridades que están en el cargo en el presente año sobre la situación de dicho proyecto. Pues, señores periodistas, este proyecto viene ejecutando una resolución aprobatoria directoral de 224-2018 del Gobierno Regional PRIDER GD con un presupuesto de 51.570.725, con un plazo de ejecución de 15 meses, quiere decir 450 días calendarios. Desde entonces el proyecto ya se viene ejecutando desde el 27 de diciembre de 2018 en modalidad de contrato por precios unitarios por el contratista consorcio Sonacocha, hasta la resolución de contrato de fecha del 12 de agosto de 2021, que beneficia este proyecto a 17 como anexos directamente, más 12 anexos de la comunidad campesina Vinchos, del Centro Poblado Sanjay y el Centro Poblado Vinchos, y igualmente al Centro Poblado de Anchacuasi a 9 anexos, teniendo en el proyecto como componente la presa y canales de ambas márgenes, con un monto contractual de 48 millones ha iniciado, pues durante la ejecución hubo ciertos inconvenientes con la contratista, por lo tanto, con un informe 041 de 2021 del Gobierno Regional han resuelto la contrata el 23 de agosto de 2021. Por tales razones, la contrata se resuelve y desde luego pasa a manos de PRIDER en administración directo con saldo de obras, y en donde con un monto de 13 millones en octubre de 2021. Y de ahí viene tanto del contratista como de PRIDER ciertos problemas que nosotros hasta la fecha tenemos latentes. Uno de los problemas que nosotros hemos visto es por el cambio de los funcionarios en dicha institución PRIDER. ¿Por qué? Porque ya cambiaban casi meses, hace meses al director, al supervisor, al presidente. Eso demora y alarga el tiempo y ahí el presupuesto sigue avanzando. Y hasta había vacíos de que la obra estaba abandonada. Asimismo, el proceso de arbitraje hasta la fecha desconocemos, porque este proceso también nos importa a nosotros, porque hay deudas a los trabajadores, a los servicios que han hecho y otros pendientes que han quedado y hasta la fecha a nosotros nos preocupa, ¿no? Y hay una deuda bastante a todos los trabajadores, eso también se ha informado en su momento hasta a las entidades correspondientes, ¿no? Y lo tenemos los documentos. De igual forma, lo que es el problema si nosotros vemos es lo que es asignación presupuestal. En esta asignación presupuestal, efectivamente, ellos asignan poco por poco, poco por poco, por la misma razón, esta obra se está demorando ya más de 6 años. Entonces, eso, hasta por ejemplo, este año han asignado 1.500.000, 1.500.000, y solamente eso no va a terminar el canal, porque sin embargo para el canal para que termine hasta ahorita nos han indicado los especialistas que necesitan más de 5 millones. Y para la presa se necesita más de 30 millones 200 tantos mil soles para que puedan reiniciar. Entonces, frente a eso nosotros estamos preocupados. El tema social, señores periodistas, el tema social ya inició ciertos incidentes. Primero, en diciembre del año pasado ha iniciado poco, y bueno, ya hemos sugerido, inclusive hemos llevado para que puedan solucionar, pero a la fecha no. Y otro incidente se ha ocurrido el 4 de marzo de este año, hace poquito, y ahí justo yo pedí un documento para que se haga un mesa de diálogo y también nos ha negado y bueno, no nos ha atendido bien, porque a veces este paso de la presa se han iniciado y haciendo una zanja en toda la acumulación del agua se vino y se ha arrasado y se ha hecho unos zancos. Y viendo todo en la realidad, esa zanja se puede perjudicar y hasta la presa se puede ir todo. Entonces, eso cuántos ríos abajo, cuántos pobladores, al mismo distrito, a la misma población, Vinchos, a todo el valle se puede perjudicar. Esa es nuestra preocupación nosotros como beneficiarios y como pobladores de la zona. Para poner de su situación actual, porque el gobierno regional a través de líderes y funcionarios que están enriqueciendo día tras día con el dinero de nuestro proyecto. Porque nosotros consideramos así, porque nosotros seguimos gastando hasta la fecha, desde el estudio de los básicos, nosotros hemos gastado más de un medio millón de soles, ¿no? Y sacando de todos posibles, pero sin embargo ellos siguen ahí gastando y gastando y la obra sigue ahí inconclusa. Año pasado a través de unas prensas han dicho que este año se va a terminar, con eso nosotros estábamos alegres, ya contentos pensando que vamos a ver, pero sin embargo poco nada se ha hecho y parece que han gastado más de 6 millones, pero el reflejo es poquito, casi 300 metros de canal de Hasanay izquierdo, en derecho casi 1 kilómetro y habiendo unas deudas más pendientes. Por lo tanto, nosotros ponemos en conocimiento que este año sí o sí tiene que terminar el canal y tiene que reiniciar la presa, porque ya está iniciada y tiene que reiniciar con un monto más o menos, ¿no? 10 millones y unos 5 millones para que termine, ¿no? Entonces, frente a eso, también se responsabiliza si cualquier acto, sea de la naturaleza, sea social o cualquier índole, serán responsables porque nosotros ya hemos agotado durante esos años. Así. Bien. Uyarikunchu wawqillaykuna pallaykuna. Llakiypaq rikaw. Sapa vespas autoridadkuna asuykun haykapimá haykapimá nispa. Tukurusunña kunan wataqa. Tukurusunña kunan wataqa. Y mana tukurinchu. Chaymi hukpi kayna rimapayawaptinku nichkarqani. A propósito, seguramente. Chay proyectotaqa durachikuchkanku chaypi riki llamkapachakunankupaq nispa rikaw. Pero chaynachu imaynaya, chaynapas kanmanchik. Pero a ver. Huk wata kimsa killachallapim tukurusunchik. Chayqa rato ruwaykuymi facilchallam chayqa nispa. Nisqanku maymakunan ña suqta watantin tukurichkanraqchu. Sapa vez autoridad mañakun, ima ninkum? Kay wataqa imaynas tukurusun? Tukurinchu. Chay nichkanku, kunan ya tukuruchunku. Chiqapta ya tukuruchunku, amayariki chay llullakuy llullakuyllawanqa kachunkuchu. Sichu mana kasuwasunchu hinaptinqa imataña nichkanku? Movilización qallaykunqa. Movilización. Allin kanman karqa kunan wata ancha anchata paraykulla riki chay presa Ustuna qucha presa, represa natural ya chayta quchachichkanku, pero allin ya. Ña ruwaykunmankuña chay quchaykachillanmankuña kachkanmanña karqa yaku suficiente kunanqa chirawpiraq qallarinqa. Haykapi tukukunqapas tukukunqa manapas. Llakiypaq wawqillaykuna panillaykuna. Kaypi justo huk willakuytapas churamullawachkarqa, a ver qué dice aquí. Pobladores de Vinchos denuncian que fueron engañados por Oscorima y Huacoto debido a paralización de proyecto Riego Ustunacocha. Amenazan con tomar Vía Los Libertadores. Vía Los Libertadores wichqarusqa mayninta purirunqaku. Semana Santara hamuchkanqa. Así que señor gobierno regional, advertido. Imaninmi chay guerra avisada no mata gente ninchu. Ajá. Chayna riki kakullanqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Llaqtam riki ancha piñakuyniyuq kachkan. Manaya primera vezchu, manataqya riki nisunchik yanqamantachu, mana. Astawanqa razonninku kan. Unayta pasarachinku, hina chaynama chay por administración directa. Kunan qayna wata proyectokunata Oscorima qallaykachin. Tukuchinqachu imaynaya wak proyectokunata. Valor de 15 millones, 30 millones, 60, como caso de la universidad, como caso de Esmeralda Alta, chaypas Avanzanqachu imaynay Esmeralda Altapas, si Ustuna qucha punta Oscorimapa tiemponpiraq qallarirqa may kunankama tukuchkanchu. Ichachu Esmeralda Altapas huk kaqlla Oscorima kutiykamunankama suyapayanqa, no sé. Imaynaykan, así que alerta Esmeralda Alta. Hikutanan, hikutanan, ama risachunchu. Chaynata riki hayakuy kachkan pinqaypaq. Kay Vinchospi kakullanchum autoridad icha manañachum kan. Pitaq administran kay cementerio general nisqanta. Sin es cierto kay Todos los Santos chayraq hamunqa, achka kiralla faltachkan, pero qayna chay Todos los Santos nisqanpi karqa total abandono. Yachasqanchik hina riki waytachakuna churakuqpas o chay aysakuchakuna mayllanapaqpas siempre yakuta necesitarqaku. Mana yakupas karqachu. Y servicios higiénicos abandonado. Pasaron ya riki fiestas de Todos los Santos. Chaypim watukunchik riki yachasqanchik andinokunaq riki saqiwasqanchik ayllukunaman riki aw. Y kunan qayakuyman hina nintaychay kuchi yaykurun hinaspa untiparun hinaspa pampapi tarpus tarpus.